warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, kembali lagi di Saka Channel. Kita berada di destinasi air terjun Panabang, Desa Panabang, Kabupaten Bengkulu Tengah. Dulu wisata air terjun ini merupakan wisata yang begitu ramai, tapi karena dari zaman ke zaman air terjun ini sangat sepi. Padahal yang kalian lihat pemandangan di sini begitu indah, begitu menawan, tetapi tidak ada pengunjung. Dan sambil kita menikmati pemandangan air terjun, saya lagi menikmati sebuah kopi, yaitu minuman kopi favorit, Kopi Top Kopi. Mari kita saksikan pemandangan air terjun Panabang, Desa Panabang, Kabupaten Bengkulu Tengah. Jangan lupa datang wisata air terjun Panabang ya teman-teman, ya guys. Guys, jangan lupa guys, datang kemari ya. Inilah itu Panabang di Desa Panabang, Kabupaten Bengkulu Tengah. Jangan lupa mampir, ajak saudara, teman-teman, pacar, teman, saudara, atau anak, kita berkunjung. Sambil refreshing, silakan tutup, silakan penat atau masalah-masalah, yuk kita healing atau jalan-jalan ke air terjun Panabang, Desa Panabang, Kabupaten Bengkulu Tengah. Jangan lupa singgah ya, kita ramekan lagi destinasi wisata air terjun Bengkulu dan Koha.